Croeso i Ai breuddwyd tangerine yw hwn ag y wir. Nag y wir nid breuddwyd tangerine yw hwn, ond yn hytrach rhaglen iaith hyfryd. Lle gwelwyd hyw yn gresynu fod ei speakers wedi pallu a gweithio. Felly meddyliais bore yma beth oedd y wifren. Oedd yn y plwg estynio estynol, a meddyliais I nawr tybed a fydd y wifren hon yn gweithio yn yr offeryn sydd o'mlaen. A wyddwch chi be? Wyddwch chi be? Pan nad oedd gwifren gan yr offeryn hwn, meddyliais rhaid i mi fynd i'r dre I dalu croc bris am un ail law yn y farchnad sydd bellach na min siop drydanol rhad sydd bellach ar y llawr gwaelod ac yn codi prysau braidd yn afresymol am nwyddau dadleol. Mae fy ffôn ar y llawr well I mi chodi. Does dim neges gan fi, felly mae fy llais yn brifo, dwi'n mynd I ostegi. Dyma'r amser cywir I gyflwyno rhodd gan Heilwen Thomas, llyfryn I mi wedi eilin gopio ar sut I ddysgu chwarae piano. Yn ffurfiol felly, cof am fanwyl antibesi,
A driodd a minnau yn 11 mlwydd oed aros yn llonydd wrth allweddell yn hi Gwersi yng nghanol Defynog. Os basiwch chi, trowch eich pen i'r chwith ac fe welwch chi y tŷ o'r enw Gwersi lle roedd fy wncl Bryn yn cerfio ffyn mas o bren a Huw yn ymweld â nhw illtau yng Gwersi. Doedd gen I ddim mynedd I ddysgu'r nodau, dim ond esgus bod mewn breuddwyd tangerine. Breuddwyd tangerine. A dyma fi yn cyflwyno Gwersi piano y Bobs ym mis Chwefror 2023 yn efelychu Edgar Froese a Chris Mwling a'r llall dwi'n cofio enwau ond dim ots, mae dylanwad nhw wedi fy ysbrydoli o'r diwedd ynghyd â methiannau gydag antibesi I ddysgu'r piano yn fecanyddol ffurfiol ym mis Chwefror eleni. Bydd y gwersi'n dechrau toc ond dim heddi gan fy mod I yn gorfod cael awyr iach a manteisio ar fy ngallu I fynegu. Fy Anallu.